Eh, ko baa kayu, ah? Ah, ka tasangkuik ayam, ah. Den putuih makan lauk tadi. Ayo kadang-kadang lauk siko. Ka asa lauk siko kep cini, ya. Putuih sangkai den cek den lah. Ko baa caro model ko? Apo dia tu? Ko nyo tabuka soal tu. Weh, takana den nang kep. Ado apo ini awal maso 2 tahun silam mah, kanai badai tu tangah mah. Bilo tu? Weh, ko si Widuk mah. Ko si Widuk mah. Oh, sangkik di Samudra India tu, ya? Samudra Pasifik. Oh, iyo, iyo. Eh, badai tu panambai kito mah. Iyo. Jadi, waktu tu nak baik, eh? Iyo. Ampak teh pelabuhan, Kin. Capek. Eh, ko topan nan ka tibo ko mah. Bongka sawo di muko capek. Elok lah, tasangkuik ka tiang ko. Ah, bongka capek. Eh, eh, topan nan ini ko mah. Eh, eh. Dermaga kito kiro, kabek lakang ni. Takabek kito kisah ni. Iyo kan, joke pado-ado sae. Padok kan ado, Samudra Pasifik mah. Nong kabu ngai siko ko nak. Iyo kan. Ah, payah lo siko. Ndak ado ang tuna kecang lo, so dia lah gambol la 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 siko. Jadi kep putuih kayu awak, Kep. Putuih dia nak. Apo? Asok lah tabal lo kini nah. Ko dia ko bakar hutan ko mah. Urang ko kadang padok ado hutan awak baka, gai. Oh. Kep, ndak asok hutan ko doh, Kep. Dak ko ndak lo asok hutan mode ko, ko tabal asok ko mah. Sia lo bet padok ko. Nah, itulah, Kep. Asa angok dah. Asa angok dah. Itu. Paja tu kiba. Oh, kiro paja. Mantap, asli mantap. Ih, mamak. Aduh. Ih. Madak. Atu, Bang. Pakai abang ah. Lamak lo raso e mah. Pandai oke. Lai, lai, eh, pandai cocok oke, bibi ang se. Eh, cocok bana ko lah. Kamik se. Eh. Cubo lu. Ko tekan kan? Yo. Ih, tapi, Bang. Ada kan? Ada, Bang. Baracek, Bang. Jan candu nang, gawat. Eh. Ko bisa malatih, ko mah gawat, ko mah. Ni lamak nah raso, Bang, ah. Oh. Bang, pakai lu, Bang, ah. Jan santai. Santai masuak tu. Oh. Ah, lambek-lambek masuak tu, jan kancang-kancang. Weh, baco urang masuak ko. Lambek, lambek-lambek malatih. Ah, mati, mati lah. Kecil kang, lambek-lambek iruik e je den. Dah malatih. Eh, baka lah ko, lah malatih si Ronda mah. Oh, ya, karajo ko. Ko, wah. Kan kini ko. Wah, ang, Dol. Yo. Manga karajo macam tu. Ya, jadi ko. Ado bali bek rangik, ah, listrik ko dah patang, ah. Bek rangik bagi, eh. Inyo lah malatih, eh. Tapaso bana. Apolah, Kep, Kep, cari daun ruku-ruku, sa. Daun ruku-ruku, Kep. Daun tu, Lik. Iyo, daun tu, Lik. Daun ruku-ruku. Daun ka daun tu, ah. Yo, yo, nak daun kuku, apo lah, jilatang. Tapi mangai, dari sekolah. Mangai. Kok mangai, aku mah tapaso. Dah kanai. Sa nak tahu kanai awak nak kanai. Oh, iyolah. Lamo paja ruku-ruku leh. Kep. Ndak ado ruku-ruku, Kep. Ko daun apo ko tu? Ah, daun kuru-kuru sajolah, daun kuru-kuru. Ah, mati buah lah, lai. Lai ka sampai jauah tu. Pandai, Kep, Kep. Itu sama tahu. Nyo bagian dado kan, nyo bagian tasakik dado. Dado. Nyo dado pawateh mah. Dado pawateh. Samo jo ayam goreng mah. Iyo. Lah tahu amak tu. Oi. Hah? Oi. Ah. Lagi sadar ko? Tangan sampai tigo. Nah. Ciek, duo, tigo. Apa ayu, Bik, eh? Mano tadi, Bang? Bacegak. Iyo, iyo, iyo. Lah, lah, tengah aia lah. Ah. Bang, ado, mano tadi, ado urang mimpi. Ah, mimpi tadi. Mimpi. Bang, mimpi tadi. Oh, nangis tapi banda tu lah. Yo, banyak lah sinan. Ko ngai dia, kama jo jauah nak ko. Siko rancak. Ko ngai lai. Ko ngai lai. Awas ko ngai ko. Ah, ko ngai tau. Yo kan, nai biawak agak duo ikua kan, seru eh, Pak. Biawak adang-adang siko mah. Ndak biawak ko, bia mak. Ko ngai ni. Kayang lai tu. Lai, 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 lai. Lai. Siko lah, lai. Siko lai, ai. Eh, madu ko. Ang banda tu ah. Ang banda tu ah. Lai ado lau siko. Ai, mantap ko. Kawan keyong nyo kai ke, keyong. Itu keyong tu ah. Ai lah. Ah, kai ke, kai. Tahu dia pakai ada kayu anu. Ngalih-ngalih. Panganai ko mah. Atu apa? Muncul kadang-kadang lo mah. Dapek putri duyung buah kito samba langsung. Kan elok kayang dah nyo makan ni jompo beko lah weh. Nah, diam lah, bacot nang. Iyo nak mak. Oi, oi. Langkah ya. Woi, halo keko. Woi, putih, putih warna e. Gawat. Sisi. Sisi, ado nan sisi, makan lomok, sai. Tadi tarompa je. Arsoi, arsoi. Arsoi, arsoi. Nah, tu urang kecen baa. Dia nak tak kau dah mangaji siko, bodoh. Tu cobaan alah ni. Pencemaran lingkungan lah. Lah sudah kabuik asuak, kini lah sarupo ko campak. Lah pencernaan lingkungan ko mah. Lah pencernaan lingkungan. Pencernaan ko. Pencernaan. Pencermaan. Ado nan lain lah. Awak ah mangaji mah ado nan lain lah. Percintaan, Cak. Ado nan lain lah. Oh, tu boleh mukep tu siko tu benar ya. Dah. Namo lai Kep. Eko Krab. Tuan Krab ya. Caliak dia mangaji dang ko yo. Ko Kep nan mangaji dang ko yo. Pakai tigo bintang limo dang ko. Caliak, caliak dapek eh. Dia nak tasangkut ke ini. Alah, weh. Oh, depan. Bojlo, bojlo. Eh, bojlo. Baju anu lah, dapek kecek awak ko lain nyo tadi. Oh, baju den mah. Hah? Oh, tu mandi lauik di Mentawai tang ko. Oh, mamanya nyuci siko patang. Oh, nyuci siko patang. Alah, awak lai parah dari inyo kiro. Pencemaran lingkungan. Indak tak kau jadi urang siko. Eh, karajo ah, karajo. Taruih sumbarang se buang, eh.